Deputadu sira enkoraja komunidade atu halo keixa kontra membru governu sira ne'ebé liga bee ilegalmente. Tuir dadus husi Bee Timor-Leste Empreza Públika, komunidade sira iha kapitál Dili barak mak seidauk halo rejistrasaun iha BTL, hodi kontinua liga bee ilegalmente, inklui eis-membru governu balun, no mós hirak ne'ebé mak daudaun ne'e asume hela kargu iha instituisaun públika, komete hela aktu ida-ne'e. Ligadu ho kestaun ne'e, membru Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, husu komunidade sira atu halo keixa ba órgaun kompetente, hodi labele fó impaktu ba komunidade sira seluk ne'ebé presiza bee moos. Dada bee ilegál ne'e mai tiha ona iha tempu naruk tiha ona to'o agora, hanesan ema atu toman tiha buat sira-ne'e. Wainhira ita tapa implementa lei ruma ba ne'e, hirus ona dehan governu la ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Maibé ha'u hanoin katak aktu sira-ne'e, tanba ita seidauk mós kriminaliza buat sira-ne'e, lei ka dekretu-lei ita seidauk kriminaliza, ita fó hanoin de'it, ka lebe de'it. Entaun, espera katak aktu sira-ne'e ita bele kriminaliza espesifikamente para labele fó impaktu ba ema seluk. Sá tan membru governu ida mak nia komete krime ne'e, entaun se ita iha dadus kompletu, ita lori ba keixa nia iha BTL ou ba hatete ba Primeiru-Ministru para hodi haree aktu membru governu ida-ne'e nian para labele fó impaktu ba ita-nia komunidade seluk, tanba ema barak presiza tebetebes bee. Aleinde ne'e, Deputada Helena Martins mós preokupa no husu ba komunidade sira atu koopera ho BTL hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu iha nasaun ne'e. Di'ak liu ita dada tuir ne'ebé legais para kontribui netik ba iha taxa ba iha Estadu. Tanba ne'e maka di'ak liu lalika halo fali ilegál ba iha dada bee ilegál, dada listrik ilegál, buat sira-ne'e hotu ita buka para kontribui, atu kontribui netik taxa ba iha Estadu. Ne'e signifika katak governu lakohi halo duni jestaun, mellora jestaun, tanba ne'e sei kleur ona, buka para atu hadi'a, se la hadi'a, katak fila fali ba sira mak jestór ba Estadu ida-ne'e, ami ezije nafatin sira atu halo melloramentu. Tuir Dekretu-Lei númeru 4/2004, loron 11 fulan Fevereiru, rejime distribuisaun bee ba konsumu públiku la'ós mai husi BTL EP, maibé mai husi lideransa sira. Tanba ne'e líder sira mós tenke obedese ba regra ne'ebé iha, tanba lei ne'e vale ba kliente hotu. Totál kliente BTL EP hamutuk 15.000, husi númeru ne'e 9000 resin mak rejista ona iha sistema BTL EP, enkuantu seluk husi númeru ne'e sei liga bee ilegalmente. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.